Puag ta tshav ntuj kub kub. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Peb tua nyuj noj na, tua nyuj noj ci nqaij, ci li ci xwb na, ci nqaij. Hnub no peb ua ib rooj, ib qho kev zoo siab rau tus txiv ntxawm, ces ci nqaij na. Cov poj niam pem no yog cov hau zaub, tab tom hau rau tom cov lauj kaub tom no. Pem no yog pem lawv lub zos Phoo Hoo, nyob rau pem Vam Vias na, tsis yog Vam Vias ho yog nyob rau Thoj Vias, Thoj Vias Thoj Thoos na. Lub zos Phoo Hoo nyob rau puag pem Thoj Thoos Thoj Vias yuav pais Xias Khuam no na. Ces peb ci nqaij na, peb ci nqaij ua laj xwb na. Txhua zaus mas peb muab tsuav mos mos coj mus vom mus kib ua laj, tab sis mas no peb muab ci coj mus xuais ua laj na. Lawv ho nyiam li no, ces peb muab ua li no na ib tsoom phooj ywg saib sawv daws nyob saum huab saum cua na. Nej ho nrog caum caum thiab muaj dab tsi kuv thiaj li thaij rau nej sawv daws saib na. Pab tub hluas tom no yog pab ci nqaij na. Qhov no yog lawv coj cov nqaij ci nrad coj los xuais ua laj na. Ua laj nqaij ci xwb na, tsis yog laj ov laj vom na. Cov no mas xuais ua nqaij ci ua laj. Cov hluas no khwv tas zog thiab na, lawv ua nqaij rau peb noj na. Pab hluas no yog pab ua zaub ua mov rau peb cov laus sawv daws noj na. Cov hluas no khwv kawg, tsis muaj cov hluas no ces peb tsis tau nqaij noj na. Txhua zaus mas lawv tias kom muab tsuav mos mos ua laj na, tab sis npaj no ces muab xuais, muab ci xuais ua laj na. Ib me chim peb do tau peb mam noj saib qab npaum cas na tsoom phooj ywg na. Nej nyob saum huab saum cua nej nrog saib na, caum caum peb thiab na. Nyob hauv tsev no muaj ntsis tsaus ces tsis tshua pom. Ces peb tuaj muaj ib tug txiv nyiaj nkawd los tim Meskas los ces nkawd muab ib tug nyuj coj los ua kev zoo siab, ua qhov plig, ua kev zoo siab rau txiv Nkaj Xeeb na. Peb tuaj ua puag pem lawv lub zos Phoo Hoo, puag pem Thoj Thoos Thoj Vias pem no na. Peb tseem tab tom ua nqaij tsis tau siav. Ib pliag no ces ua nqaij siav cas noj mov mam rov qab thaij rau nej saib ntxiv na tsoom phooj ywg saib sawv daws. Muaj ib tug nyuj coj los hu txiv ntxawm plig ces txhua zaus mas peb tsuav nqaij mos mos ua laj xwb na, tab sis mas npaj no peb muab ci los xuais ua laj xwb na. Pliag nej cov nyob deb nyob ze sawv daws tuaj koom peb, peb tseem tsis tau noj, tseem ntev na, ib pliag na. Pem tej no ces lawv phua taws no rauv, lawv tej vaj tej tse, lawv teb chaws Phoo Hoo no ces pob zeb pob tsuas no xwb na, lawv tej vaj tse ces qab vaj tsib taug ces pob zeb pob tsuas no xwb na, pob zeb ces dug dam li no xwb na. tau ntawm txoj kev xwb, tom tej yog tsis muaj kev mus ces pob zeb li pob zeb xwb na. Hnub no peb tseem tab tom ua noj. Nrad puas tau kuv twb thaij. Cov neeg tuaj coob kawg thiab na. Puag pem lawv kaum tsev no lawm pem ces cov roob pem no yog roob zeb roob tsuas. Cov ntawm no yog phauj Nib thiab phauj Tsu lawm. Phauj Nib thiab phauj Tsu lawv yog txiv Nkaj Xeeb cov ntxhais cov vauv na, cov no na. Lawv tej teb chaws no ces pob zeb li pob zeb tsis tau zoo ib tawm tsuj li. Tseem nyob tej vaj tse zoo no xwb na. Nej puas tso qaib sib ncaws xwb mas? Ntawm no yog koj YouTube nrov kiag na tib tsav ho. Ob peb hnub, ob peb hnub nej pom tawm hauv ntag. Nyob zoo na tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Hnub no kwv Nyiaj nkawd los tim ub los nkawd kuj los yuav tau ib tug nyuj coj los hu txiv Nkaj Xeeb plig ua kev zoo siab, tsoom kwv tsoom tij tuaj nrog peb khi ib leeg ib txoj hlua thiab ib leeg ib ntswj zog rau tus txiv ntxawm na. Zoo siab tag nrho rau nej txhua leej txhua tus na. Tus saud ntawm no yog txiv Nkaj na. Hnub no kwv Nyiaj nkawd los tim ub los nkawd zoo siab, nkawd tseem zoo siab zoo plawv los yuav ib tug nyuj coj los ua txiv Nkaj plig na. Peb tuaj koom rau puag pem lawv los nyob rau lub zos Phoo Hoo ntawm Thaj Thoo Thaj Vias sab tim no na. Zoo siab tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus, sawv daws kuj tuaj koom peb coob kawg thiab na. No yog peb cov kwv cov tij nyob rau ntawm lub zos no na. Ntawm no yog uas txiv Vam Hawj lawv muab ib tug npua coj los hu txiv Nyiaj nkawd plig na. Tsaus ntuj lawm, tsis tshua pom zoo heev na, tab tom yuav khi tes na. Cov kwv tij kuj tuaj coob kawg thiab na, nyob puv nkaum rooj na. Kuv yog niam hnub niam tshuaj, kuv yog kuv Vaj Tsab Xeem Lis thiab kuv coj lub pos tshuaj lub pos laug, yog kuv ob tug me kwv no kom mus laj, kom mus kaj mus thoob kom mus huv, mus laj fab mas kom tsis ntsib nkeeg, kom tsis ntsib nkeeg, mus laj fab mas kom khwv tau nyiaj, kom khwv tau kub, kom nws mus rau hav sab cas teb mas kom nce toj mas kom nws zog loj xwb, kom zog ntshav xwb, kom nyob ntshiab li dej nruab li zoov, kom txha khov li zeb, kom khov li cua ntag lauj. Hnub no kuv yog ob tug me kwv no kom mus laj fab, kom mus kaj mus thoob kom mus huv, kom los nyob ua txwj zaum ua laus, kom los nyob ntuj nto ntsis, kom los nyob qab haus huv, kom noj tsis tshaib haus tsis nqhis, noj tsis kawg kub, kom haus tsis kawg ntsis dag, kom los sab Mes Kas teb mas kom nyob ntsej tshiab kub ua tshiab dais, kom txoj sia mas kom ntev tus dej lub, kom noj lub hauv poob, yuav los ua lub kaum room peb cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, kom los nyob txwj nyob laus ib yam li ntag lauj.